Lalhai pakhatna bung 5. Solomonin lal Hiram an thuruolpui thu. Chun Tura lal Hiram chun Solomon kuoma chun a siehlawhai a tir a, a pa aia lal dingin hriek an nal ti a lo hriet si a. Hiram chu David ngainatu a ni rawp hlak hrim a. Chun Solomon chun Hiram kuoma chun, Ka pa David khan Lalpan a ke hnuoia a sie hma khat khan chu a vel kil tin kil tanga indonahai lei khan Lalpa a Pathien hming dingin in a bawl thei naw ti i hriet a. Tu ruok hin chu Lalpa ka Pathien chun kil tina muongna a min neitir ta a. Hmelmahai khawm an um ta naw bawk a, vangduoina khawm a um ta bawk nawh. Chun ngai ta, Lalpa chun ka pa David kuoma, I naupa, i aia i lalṭhungpha kan hluotir ding chun ka hming dingin in chu la bawl a tih, tia a lo hril ta ang khan, Lalpa ka Pathien hming dingin in bawl ka tum a. Chuongchun Lebanon tlanga mi sidar thinghai mi phur pek dingin thu pe la, ka siehlawhai khawm i siehlawhai lai hung ṭhang veng an ta. Chun i siehlawhai hlaw ding chu i hril ang taphawt chu pe pei ka ti che. Sidon mihai anga thing phur thiem keini lai tukhawm an um nawh ti i hriet si a, tiin mi a tir a. Chun hieng hi a hung na, Hiramin Solomon thu a lo hriet chun a lawm ta em em el a. Hieng mi tam tak chunga rorel dinga naupa var tak David kuoma petu Lalpa chu vawisun hin inpakin um raw se, a ta. Chun Hiram chun Solomon kuoma, I thu mi hung incha chu ka lo hriet a, sidar thing thu le far thing thu chu i mamaw ang peiin lo thawng ka tih. Ka siehlawhaiin Lebanon tlanga inthawkin tuipui chenin hung la tlang an ta. Chun i hmun mi ruot pek dinga tuipuia tawl dingin inteltir ka ta. Chun chu hmuna ka sungkuohai fak ding dat tumin ka mamaw chu i lo phur ruok ve thung ding annawm, tiin mi a tir a. Chuongchun Hiram chun sidar thing le far thing chu Solomon chu a mamaw ang ang chun a pek a. Chun Solomon chun Hiram chu a sungkuohai fak dingin bu tekhawng 20,000 le hriek sawr tekhawng 20 a pek a. Chu chu Solomonin kum tina Hiram a pek ang dan chu a nih. Chun Lalpan a tiem ang ngeiin Solomon chu varna a pek a. Chun Hiram le Solomon inkara chun inremna a um a, an pahni chun thu an thlung ve ve ta a. Chun lal Solomon chun Israel mihai lai po poa chun mi sinthawa ruoilui pawl a siem a, ruoilui pawl chu mi 30,000 an nih. Lebanon-a chun thla khata inthlak peiin 10,000 a tir hlak a, thla khat Lebanon-a chun an hang um a, thla hni chu anni in tieng. Adonija chu sinthawa ruoiluihai hotu a nih. Chun Solomon chun thil phur mi 70,000 le lungsut mi 80,000 tlangahai chun a nei a. Chuonghai chu tiem loin Solomon chun a sin chunga hotu bik sinthaw vengtu 3300 a nei bawk a. Chun lal thupek angin lungphum chu lungsut saa rem dingin lung lien tak tak el, lung man tam takhai an hung lak a. Chun in bawltuhai, Solomon mihai le Hiram mihai le Gebal mihai chun lunghai chu an sut a, in bawlna ding chun thing le lunghai chu an buotsai a.